LG 45 GX10, który wydaje z siebie dźwięki, prawdopodobnie wentylatora, które jest słychać nawet przy siedzeniu zwykłym przy komputerze. Podłączyłem specjalnie mikrofon, żeby ten test pokazać. Dźwięk jest słyszalny nawet z odległości 80 cm, bo tyle siedzę od monitora, kiedy nie mam żadnych dźwięków innych dookoła, czyli siedzę sam w pokoju, pracuję. Jakbym tego nie słyszał, nie zgłaszałbym tego problemu.